Communiqué gouvernemental. Au moment où le peuple centrafricain se prépare sereinement à choisir un nouveau cadre juridique pour la gestion de l'État à travers la convocation du référendum constitutionnel du 30 juillet 2023, les instruments du néocolonialisme viennent de mettre en branle une nouvelle stratégie de déstabilisation de la République centrafricaine. La démarche des agents de l'impérialisme consiste à mettre en œuvre la machine de désinformation susceptible de préparer l'opinion à un soulèvement contre le régime démocratique choisi par le peuple pour conduire sa destinée. À cet effet, depuis 48 heures, le gouvernement de la République centrafricaine est confronté à une nouvelle campagne éhontée de calomnie dont l'objectif demeure de jeter l'opprobre sur les efforts entrepris par Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Et aussi dans son choix de défendre le peuple centrafricain. Cette cabale incohérente et doublée d'une démarche rétrograde veut faire croire que notre pays est la tête de pont de l'expansion de la stratégie russe en Afrique. À cela, nous répondrons que la République centrafricaine a le droit de choisir qui il veut pour défendre les intérêts de son peuple. Tout comme certains États disent clairement qu'ils n'ont pas d'amis, mais que des intérêts, le gouvernement de la République centrafricaine dit clairement à qui veut l'entendre que la République centrafricaine est un pays ouvert à toutes les bonnes volontés et continuera à travailler pour préserver et satisfaire les intérêts du peuple centrafricain. Le monde a changé. L'Afrique a changé. Et la République centrafricaine a changé. Nous continuons à exhorter nos partenaires de l'Occident à changer de paradigme, à cesser de nous regarder d'en haut en donneurs de leçons. Les relations entre maîtres et esclaves sont révolues. Nous devrions développer une nouvelle approche dans nos relations bilatérales et multilatérales avec en toile de fond une coopération gagnant-gagnant. Les allégations contenues dans le rapport d'enquête de The Sentry prouvent à suffisance la rage de noircir la République centrafricaine, de discréditer tous les efforts fournis pour sortir notre pays de la crise, ne vont que renforcer notre capacité et la résilience de nos populations à choisir notre destinée. Cette publication met en avant les instructeurs russes, appelés par certains Wagner, et veut démontrer que ses partenaires autorisés par le Conseil de sécurité des Nations Unies à former nos soldats pillent sans vergogne les ressources naturelles de la République centrafricaine. Qui plus est, The Sentry va jusqu'à affirmer que les alliés russes sont en cause de la surmortalité en RCA en se fondant sur une source fallacieuse, notamment de l'article de Les Robert et collaborateurs publié en avril 2023 dans Health and Conflict, qui a été réfuté par le ministère de la Santé et de la Population pour non-respect des principes éthiques et une méthodologie truffée de biais. Or, la note du ministre des Mines et de la Géologie en date du 16 mai 2023 sur la répartition des permis de recherche et d'exploitation minière accordés par le gouvernement sur toute l'étendue du territoire à des entreprises étrangères et nationales donne la situation suivante. 17 permis de recherche et d'exploitation ont été délivrés à cinq sociétés à capitaux américains. Neuf permis de recherche et d'exploitation ont été délivrés à deux sociétés à capitaux rwandais. Neuf permis de recherche et d'exploitation ont été délivrés à cinq sociétés à capitaux chinois. Trois permis de recherche ont été délivrés à une société nigériane. Quatre permis de recherche ont été délivrés à une société sud-africaine. Un permis d'exploitation de grande mine a été délivré à une société russe. Trois permis de recherche ont été délivrés à une société camerounaise. Et un permis d'exploitation de petite mine a été délivré à une société centrafricaine. Cette présentation remet en cause les arguments fallacieux des ennemis du progrès de notre pays. La présence des partenaires bilatéraux, à savoir les instructeurs russes et les troupes rwandaises, à côté des forces de défense et de sécurité, a permis de sécuriser notre pays et partant d'empêcher la remise en place d'une stratégie de recolonisation de la République centrafricaine. La fameuse enquête de The Sentry est un véritable montage pour justifier ce que préparent dans l'ombre les impérialistes qui se cramponnent à un ordre mondial désormais révolu. Le gouvernement de la République centrafricaine dénonce, pardon, une campagne abjecte faite dans le dessein d'ébranler notre gouvernement. Cet acharnement contre un pays qui cherche à prendre son destin en main et qui, malheureusement, fait l'objet de menaces, de calomnies de tout genre et encore une agression téléguidée par des commanditaires qui sont connus. Dans les prochains jours, le gouvernement de la République centrafricaine va répondre dans les détails à toutes les manigances orchestrées par les instruments du néocolonialisme qui veulent à tout prix nous empêcher de prendre notre destinée en main. Fait à Bangui le 30 juin 2023, pour le gouvernement de la République centrafricaine, le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement et des relations avec les institutions de la République. Je vous remercie. Tokua ti nguru-gbia. Na ngoi so e gue daa, amolenge ti Beafrika ayeke leke tere ti ala ti gue ti soro fini mama ndia so si alingbi ti sara si kodro ti e amai. Na e baa biani mbeni kpale ayeke so ambeni asioni zo ague daa ti mu tënë ti vene na ngobo ti sioni ti bi tumba na ya kodro ti e. Kusala ti azo so ala sara kusala na gbe ti ala so si aye titene kodro so amai pepe. Ala gue daa ti ga na atënë ti vene na atënë ti kirikiri ti fa so biani kodro ti e aga kodro so lo tambula na lege ni pepe. E baa na ya ti lango use so ahon, nguru-gbia ti kodro ti e abaa so ambeni andokua ti kodro wande ague daa ti diko atënë ti vene, asioni tënë na ndö ti nguru-gbia nga na ndö ti kua so gbia ti kodro lo yeke sara titene sese ti Beafrika amai. Na lege ti kusala so ala ga lu na sese ti gi kpale ti ga na ni na ya ti kodro, biani ala ye ti fa biani so Beafrika ayeke kodro so si lo mu lege na a-ita ti e sese ti Russie titene ala sara poroso ti ala titene amu ndo kue na ya ti sese ti Beafrika. Nga ala gue daa ti fa biani so kusala so si nguru-gbia ti kodro ti e ayeke sara na ye ti tene polele ayeke ti sara si amolenge ti Beafrika abaa nzoni na nguru-gbia ti kodro, na li ni gbia ti kodro ayeke daa, kua ti lo kue titene lo mu ngangu ti lo si sara si amolenge ti Beafrika ala mveni, ala sara kua ti kodro ti ala tongaso be ti ala ye si kodro ti ala mai. Na ngoi so e yeke daa, na ya dunia kue ye kue abian. Na sese ti Afrika ye kue abian. Na Beafrika ye kue abian. Ni lo so e ye ti tene na a-ita so si ala ye ti mu maboko na e, ye kue abian awe. Na bango ndo ti ala so ayeke baa e tongana angba ahunzi awe. Na e ye pepe titene lakue tongana kodro ti e ti mai, ala gi lege ti kanga lege na kodro ti e ti ga na sioni ngobo ti sara si kpale asi na ya ti kodro. Ni lo so e ke na kurugo sioni kode so ala yeke tara ti gi lege ti kanga lege na Beafrika titene Beafrika amai. Na lege ti atënë so si mbeni ndokua so si ala sara mbeni mbeti so iri ni ayeke The Sentry, so si afa so biani na kodro ti e, mbeti so na fa so atene amolenge ayeke kui mingi na kodro ti e, tënë ti ala so si aga ti mu maboko na e, aRusse ayeke na kodro ti e asara kpale si amolenge akui mingi. So ayeke tënë ti wataka, tënë ti vene. Na mbeti so ala fa ni so ti fa na gbele ti amolenge ti Beafrika na ya ti dunia, so ala so si Nzapa asara si ala ga laa ti mu maboko na kodro ti e, so si lani bendo ti gigi ayeda titene ala ga titene afa kua na aturugu ti kodro ti e ti ala kpingba ti tiri bira na aturugu kpale, afa so biani ala laa si ala ga titene anzi amosoro ti gbe ti sese na ndo kue na kusala ti ala gi titene aga na kpale na kodro. Ni lo so nguru-gbia ti kodro ti e ayeke na kurugo mbeti so si asigi na ni, so afa nga ndokua so abaa ndo lege ti seni ayeke na kurugo tënë ti aye ti minimini so ala sara ni na gbembingo. Ndokua ti seni ahinga nga tënë na ndö ni pepe si ala mu ni ayoro ala so si ayeke mu maboko na e wala aRusse ayoro ala na ya ni ti ga na kpale na kodro ti e. Nga na mbage, gbenyo-gbia so si lo baa ndo na lege ti mosoro ti gbe ti sese, lo sigi lani na lango 16 ti nze ti Belau ti ngu so e yeke daa, mbeni mbeti so afa yanga so nguru-gbia ti kodro ti e amu ti kangbi lege na andokua so si na kodro wande wala ala so na kodro ti e titene ala sa mosoro ti gbe ti sese si alingbi ti mu ngangu na nguru-gbia ti kodro ti e titene lo wara mosoro ti sara na kusala. Ti fa biani mbeti 17 so amu ni na andokua so ayeke na sese ti Amerika, andokua oku so si na kodro ti e so si ala ga titene ala gi mosoro ti gbe ti sese. Mbeti gumbaya so si amu ni na andokua use ti kodro so ayeke sese ti Rwanda, so andokua ni aga titene abembe ndo ti gi mosoro so si titene a aider kodro ti e. Mbeti 9 so nga amu ni na andokua so a-ita ti sese ti Chine, so nga si ala ga titene ala société oku wala andokua oku so si aga titene agi mosoro ti gbe ti sese. Na mbeti ota so si amu nga ni na mbeni ndokua so si ayeke ndokua so anda ti Nigeria so lo ga na kodro ti e. Nga mbeti osio so si amu lege titene aisa abembe ndo ti gi mosoro ti gbe sese na mbeni ndokua so ayeke ti a-ita ti e ti Afrique du Sud. Nga na mbeti oko so si amu nga ni na mbeni a-ita ti e so ayeke sese ti Russe titene ala sa mosoro ti gbe ti sese. Mbeti ota so amu na a-ita ti e ti sese ti Cameroun so si ndokua ti ala ga titene ala kue ti bembe ndo ti gi ti wara mosoro ti gbe sese. Nga ni mbeti oko so amu lege titene mbeni ndokua so na sese ti Beafrika lo gi ti wara mosoro ti gbe ti sese ti sara si mosoro ti kodro ti e amai. Ambeti so kue e fa ni ge so ti fa polele so kodro ti e asara kusala na azo kue. Na atënë ti vene so a-ita ayeke tene nde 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 ti fa so atene andokua ti amosoro gbe sese kue gi a-ita ti sese ti Russe laa si ala mu ni, so ayeke tënë ti wataka. Nga na mbage, na ngoi so e yeke daa, nguru-gbia ti kodro ti e lo yeke pika patara na a-ita ti e so amu ngangu na e wala sese ti Russie wala ala ti Rwanda ti sara si kodro ti e awara seduti biani biani, ti kanga lege na aturugu kpale so aga na angobo ti kusala kirikiri ti futi kodro ti e, si ndali ti ala si biani kodro ti e laso awara siriri. Nga nguru-gbia ti kodro ti e afa so tënë so si abi na gigi na lege ti ndokua si e na atene The Sentry, ayeke taa tënë ti wataka. Asara gi titene abi tumbu na ya ti kodro, ala sara so kue ti kanga lege na ngurugbia ti kodro titene lo sara kusala ti lo tënë ti amolenge ti Beafrika. Nga ngurugbia ti kodro ti e ayeke na kurugo sioni ngobo ti kusala so ala yeke tara. Ala tara mbage na mbage gba fadeso, ala gue daa ti fa so ye ti sioni ayeke na ya ti kodro ti e na kusala so e yeke sara ayeke nzoni pepe, si lo yeke na kurugo na si lo hunda titene a-ita so si na gbembingo so e hinga ala kue ala yeke sara kusala ti gbembingo so ti ga na kpale na kodro ti e, ala kai ni tënë ti ngurugbia ti kodro ti e le ti lo azi awe. Si na ya ti alango so ayeke ga, fade ngurugbia ti kodro ti e ayeke fa polele na gigi akusala so kue lo sara na ala so si aga na sese ti Beafrika si ayeke mu maboko na e, lo yeke fa ni kue na gigi titene amolenge ti Beafrika kue ahinga tënë ti e sara ye na gbembingo pepe, e sara ye polele na e ye si amolenge ti Beafrika ala mveni awara nzoni lege ti mosoro ti ala. Tënë ti hu pono mingi, tënë ti asara ngu mingi so a-ita so alondo na kodro wande na ala so giriri si amu na e dipanda so, ala ye ti pete gi e petengo lakue, ala ye ti pete e, ala ye ti kodro ti e amai pepe. Ni so ngurugbia ti kodro ti e atene na ngoi so e yeke daa, e kue e zingo awe na e kanga lege biani biani na asioni kode so. Asara tokua ti ngurugbia so na lango 30 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa. Gbenyogbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti ngurugbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, Maxime Balalou, mbi mu na ala singila mingi.